Sisil, sini. Apa sih kak? Hewan apa yang romantis? Hah? Udah jawab. Aligator, latipu, bukan, mantan. Salah semua, Sil. Terus apaan, kak? Kucing. Kucing tak kamu apa adanya. Pergi sekarang juga. Sekarang giliran Sisil. Serangga apa yang bisa bikin mati? Semut atom. Wih, kok sampai gitu pikiranmu, kak? Ya udah, kakak nyerah. Apa jawabannya? Cicak nafas bila hidup tanpamu.